Om Swastiastu, semeton semua. Kembali lagi dengan channel Bali Menyapa. Dan semoga semua dalam keadaan sehat. Masih dalam suasana memperingati HUT Kota Tabanan, malam ini bertepat di Lapangan Bung Karno, saya akan mengajak teman-teman semua menyaksikan penampilan dari Bondres yang sudah tidak asing lagi bagi kita semua, teman-teman. Yap, Clekontong Emas. Selamat menonton dan selamat tertawa, semeton semua. Ada masalah nih. Kenapa Garuda dipakai Wisnu? Kenapa Garuda dipakai Wisnu? Kenapa Wisnu memakai Garuda gitu? Kenapa Wisnu Garuda? Baru kenapa Wisnu naik Garuda? Kenapa Garuda? Kenapa? Kenapa? Karena Garuda tepat waktu, tidak suka delay. Oh. Tidak, tidak, tidak. Ada itu. Zaman yang dulu, Garuda itu adalah burung. Yén sing kita otos, ya apa burung? Itu menék Garuda, jadi langsung Wisnu, harus dicur nih. Saat ini. Wih, apa sebenarnya? Ada apa nih? Iya, ulang tahun. Ulang tahun Kota Tabanan. Yang ke? Yang ke-530. Wow. Tepuk tangan orang Tabanan. Luar biasa. Bangga jadi orang Tabanan, luar biasa hebat. Tolih Bupati kayak itu. Aduh. Kan Bupati. Oh, Pak. Awak gitu. Apa? Foto ada tuh. Sing maksudnya? Ini kan? Gila nih. Apa? Ini cara hidup, Bang. Oh, nah, betawa aja, Ci, mayah sona dong. Oh, baca boleh hidup sing punya. Coba, coba. Oh, dia. Ah, siap. Ini sih, ya. Saya orangnya. Oh. Ada, ada, ada. Coba, Ci. Kalau sing hidup, Ibu, kecetek kayak, Bang. Nih, Bang. Enggak, hidup terus sih. Ya? Weh. Dan Ci mampi mah. Enggak dong. Sound system lah, iyo, Maya. Sing, Ci masih tekan apa, tengil, boy. Yang penting ulang tahun Tabanan nih, boleh pembangunan Tabanan. Apa cacat di Bobin? Apa? Inggih. Patung Soekarno orang ibu ke Beringkit, Bobin ini. Langsung kéné Pak Bung Karno ngomong, "Tuh, tuh, tolih tompel terus kupak ke Tabanan, ibu taén kupak kemu." Gitu. Patung Wisnu Murti kembali di Kediri menyapa kita tuh. Ada. Tuh, itu nyanyi, "Jalan-jalan mahut mik." Jadi kantor bupati misi tembok, misi lampu. Jumah ci paling angkat sentir. Ci lampu kéné meriah, ci cara jumah ci peken tunyel ci. Ini Tabanan aku kan Apa be orang? Gedung Mario, bisa, bisa. I Ketut Mario. Sing kadén Maria, Ketut Mario, nah Bali Mario. Oh, bohong bener. Si lampu. Oh. Tapi yang Bikul sing juari liwat. Saya yakin nih, Tabanan ci jadi hebat. Ngelah GWS, ngelah Gedung Mario, Soekarno pun ditempatkan, ya. Tapi oleh tuni jam kuto sakiti ngencap kakewa. Toilet tuh bersiapin jam 4, ané ngencap aja samas. Makanya toilet sini udah di tengah. Apa dong? Bisa sareng suci. Apa? Mang. Mang. Mangsir. Daripada di pura dalem ya. Iya. Pura dalem nih, kita takon, "Itu ngencah, Pak?" Jauh dadai. Ngencah hidup tumben, seumur hidup dari bergina ngencah, ngencah, nang ngencah. Ngencah, ngencah, ya? Paling kibak-kibak ini peteng, baru ngencah, cret. Pak, Pak, Pak. Tadi Bapak? Ibu-ibu nyongkok berdiri. Lu cina diam gitu, eh. Nih, di Pura Raja Pati, ya. Iya, iya. Nah, sini, cak, cak, ini, ya, sun, cak, langsung, kalau ci, keluar, keluar. Nah, sini. Ada. Udah, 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 udah. Dua, dua. Kakak wis setting, kakak sih. Sini gitu-gitu, satu lagi, Tabanan. Tabanan. Apa artinya Tabanan? Tabanan itu artinya taban, Tabanan ini pelanggan, artinya Singgasana. Ingat. Arti sesungguhnya Tabanan adalah Tabanan itu berasal dari kata tumbunan. Tumbunan. Ada asap yang menjulang ke angkasa dari sumur yang pingit. Itulah Betara Pidan memilih tempat di sini. Makanya gumi madan Tabanan, Tumbunan, Tabanan. Akhirnya makelo sumur itu dijadikan sebagai kayangan jagat, pusering jagat, puser tasik. Oh, Taban itu bukan Taban. Taban itu bisa juga berarti artinya tempat yang lebih tinggi. Tapi ngomong Taban gitu, cang inget, Bu. Ya, jumah aja sih Taban, adan. Apa? Jumah aja ada pelangkan. Cang ada jumah ada Kak Gijor, adan. Kak Gijor ini ada jan rumah? Tahun, umur 90 tahun. Oh, begitu? Oh, jan. Jan, tapi yo ragané, asal ragané ngayam jadi jok. Yang semua telanong, ah. Oh, iya, mangku pidan lo gitu. Masarung tuh, Bu, sih. Iya, mangku pidan lo gitu. Ingat. Mangku pidan tuh, sih, dan metlano. Tadi gitu, di Mulur. Bawang, ya. Iya. Kenapa sama celana? Kenapa? Ini celana sing sing. Sing, karena mangku pidan tuh sing ada metlano, mudeng pun mau berongkos sing kayak. Tadi gitu. Masalah, ini keluwung geni, ini keluwung pertiwi. Wah, ada simbol tuh. Ini ngalih bayun tanah, ini ngalih bayun ai. Oh, kalau pidan sing ada mau berongkosan. Ada. Sing nganggo celana. Sing. Tapi masalahnya sing itu. Bicara. Nih, Kak Agung Gejor kan pas ngayaman lon umah cang nih. Nah, ada metu bulanan, cang jumah cang nih. Ngayam sing ada di beden. Bicara. Di duur pelangkan. Oh. Itu becang duur pelangkan. Yen jumah cing ngayam itu di duur pelangkan. Duur pelangkan nih. Yen jumah cang ngayam itu sudah ngodalin. Maksudnya tongos melinggih ini bojog. Bojog melinggih. Yen ini tongos melinggih, tok alas kedaton. Maksudnya, mangku melinggih. Di duur pelangkan ini, jadi pelangkan ini tiga sing isi. Sing isi. Wong ayam. Wong ayam pas. Ini kanggo siapa, Bel? Siapa, Bel? Mainnya siap. Iki siapa? Siap, siap, siap. Terus gitu. Aduh, kenapa, kenapa? Ini kanggo siapa, siapa? Ternyata di beten pelangkan siap gitu. Dor. Dor. Berarti uling tuni gelipin ke aku, botol. Saya membayangkan amat ya barak lato-lato nih. Sing tinggal kan masih mending mangku gitu. Rumah cang kan adisa ngutah ulian mangku. Mangku cang kan mangku tiken ada nih. Rumah ke mangku tiken ada nih. Mirip badan ke mangku cang aja ke mangku di luar pada tahu. Wah, ini. Ya, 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 kok mati, ya, kok, ya, ya. Nah, bu, gigi palsu, 92. Gigi palsu gitu. Ocel-ocel gigi di muka sambil bisi nginang, bukan, bukan. Nginang itu berarti anu tuh, parah. Parah, betul gitu. Sambil musbo puyung. Orin di, ku kiri kan di belakang kini sama yong. Bah, mangku nih. Suwun musbo, yang cuma itu dia diajam, macam itu. Ah, Bapak Maria, Kak, dia, banyak. Duh, main apa? Duh, cuma langsung ke dalam. Tengah, main malu. Kan? Ida Betara mapica mirah delima. Parah di nona, wah, langsung Maria cang siratan cang kros, kros, aduh, bungkus ben pasti apa boleh. Pasti di mirah delima tuh. Betara suica. Benar. Pinjam dulu suwun musbo kene mangkuna. Paling kene. Iya, Kak, gigi Kak ijo. Oh, gigi ya? Paling ada paling gigi ternyata di sangkune ulu. Kone di sini ada lima. Ternyata gigi mangku. Orang jangan nawak di jang kerama sareng sami ini ketemu ada lima di gigi mangku. Ada sudah sih. Oh, ya, kan biasa. Ah, cuma aja ya. Apa liwat apa dari, apa bayangnya? Oh, kan bukan tahu, udah harus, Pak. Oh, iya. Nah, udah aja kalau tuh. Usah sama aku, gimana kalau tuh, gitu. Muara kan, apa, langsung, langsung mantap, Pak. Ah, bener, bener. Musbo, musbo, jangan kejar, musbo. Musbo, bulan gitu. Bukan situ, Mas. Ah, bener. Kenapa jadi mantan para musbo? Ah, parah nih, guys. Sing, buat gue budal, Mas, mereka. Bener, bener, iya. Sing, ada masalah apa, kayak sulit itu kan? Sing, maksudnya masalah nih. Wih, cing, bener kamu udah nak kanggu, ya. Cing, nggak ngerti, nggak ada di jemur. Ngerti, kan? Benar, yang muluk geger, aku ngapian. Aduh, segitu, awak. Benar, muluk geger. Nah, Vincent harus, ya, aku sebagai generasi muda harus bisa menghormati, mikir aku, aku. Iya, tapi kan aku jadi harus idealisme harus dibangkitkan. Iya, iya, iya. Padahal Jero Tabanan kan orang pada daerah lumbung. Makanya. Jadi, padi wilayah harus dikuatkan. Ya. Iya, makanya ada tagline dari Bupati Tabanan nih, kan? Apa? Bangga jadi orang Tabanan, BJUT. BJUT. Bangga jadi orang Tabanan. Makanya gitu, pertama. Apa sing ada di Tabanan? Apa sing ada? Wayang terkenal. Wayang itu. Iya. Cengklong. Apa cengklong? Cengklong. Cengklong. Ah. Iya. Dadong Leron. Dadong Leron. Tabanan. Ané ngaé patung Garuda Wisnu Kencana di GWK. Pak Nuarto. Pak Nuarto. Ané biasa monolog pidan di Jakarta, Putu Wijaya. Putu Wijaya. Nah, di mana Munas Samar? Nyén? Samar Gondang. Itu ragané sing cakep. Makanya jadi idealisme harus dibangkitkan. Penyanyi hebat. Penyanyi nyén? Yé, Mang Dito. Mang Dito. Agung Wirasuta. Kéné, ini ada di Kediri, eh. Manik. Manik. Ada juga penyanyi, ada Lawar tuh. Lawar, ada Lawar Tunggal. Bo bubar grup. Iya, mau gedé tuh. Cang. Yo berangkat, CD nak meli sing ada. Bungut cang Lawar. Yang mula demen Lawar. Aminggu ke soto as bungut. Kan ada yang menciptakan itu celuluk. Sing celuluk. Iya. Haji Kobar tuh. Wéh, wéh, tidak ada di sini dia. Nah. Dua, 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 masyarakat apa? Aduh, kok bangun apa? Iya. Lagi ada CD itu lah. Maksudnya? Mana CD orangnya ya? CD, CD piringan tuh. Oh, piring udah itu restoran apa? Ke persiapan lo. Ya. Olol bungutnya. Yo kali dong kita rasa-rasa. Kondén bin ada ané madan penyanyi top legendaris. Iya. Piak Palen. Siapa? Palen asli Tabanan. Piak Palen asli Tabanan. Jak kudu punya apa? Jak telu nyamuk uli Baturiti tuh. Iya, tuh. Yo paling kelih Piak Palen nomor 2, Piak Susu nomor 3, Piak Kacang Hijau. Tapi raga dari Bali kan memang harus berbangga. Di Bali ini banyak orang yang sukses. Contoh. Tokoh pembangunan Bali. Siapa? Ini Bagus Mandro, membangun Asenter, membangun LPD, membangun Fakultas Sastra. Ya. Sekarang dihormati pakai nama jalan, kan ada jalannya bypass Profesor Doktor Ida Bagus Mandro. Tahu. Pahlawan Bali. Iya. I Gusti Ngurah Rai. Iya. Membela Bali mati-matian. Sekarang dihormati. Dipakai nama bandara, nama gor, dan nama jalan. Di daerah Kediri masih ada. Iya. Gusti Ngurah Soputan, Gusti Ngurah Tangkuban Perahu. Itu ada Gusti Ngurah Tangkuban Perahu. Jalan GN. GN itu Gunung, bocok. Ini Gusti Ngurah. GN itu gunung. Gunung. Berarti Pak Supanji, Gunung Supanji ya? Sih. Untuk orang GN itu Gusti Ngurah, untuk jalan GN itu gunung. Tapi memang banyak kok pahlawan-pahlawan Bali yang dipakai nama-nama jalan. Gitu. Contoh nih, Nyoman Bonyol. Ada. Imam Bonyol. Pidan Nyoman. Mana? Ke di Jawa, mana di Imam. Oh. Pidan Nyoman. Oh, gitu? Tahu bensin adik ini Nyoman Bonyol. Gitu. Ketut Subroto. Gatot Subroto. Pidan Ketut. Oh, gitu? Ke di Jawa, mana di Gatot. Ada. Kok bensin yang mana cuma melali ke daerah Denpasar, Nah. di Ubung, ke Beneng Kelod, ke pahlawan Bali, Gitu. tapi bekas tahu. Iya. Cokor Aminoto. Cokro Aminoto. Cokro. Jadi menyerot tadi Cokro. Lain cika Kasaka. Oh. Ini diskusi. Ada menutup. Ini menutup. Awal kan? Itu pahlawan anak Bali itu. Iya dong. Mangku Umar. Tengku Umar. Mangku bebek lah ya. Tapi pahlawan Bali ini tertua, tuh moyongnya di Kesiman. Oh. Ada tembus ke Art Center tuh pahlawan Bali tertua. Iya, iya. Tahu aja ada nih. Iya. Wayan Supratman. Oh, orang. Iya. Berkat Supratman. Apa artinya? Wayan Rebuk Supratman. Si nawang ané ngelah Pocari Sweat tuh ijo. Uling ijo. Uling di apa namanya, Batu Jatiluwih. Jatiluwih. Jatiluwih, kakak beradik dua bersaudara. Iya, ada nih. I Wayan Kari ajak I Madé Sweat tuh. Nah, terusan madan Pocari Sweat. Sukses, pekané madagang siap di Utuh. Oh. Yang diadep di bypass. Bypass ini? Iya, loh. KFC. Udah kan? Nah, begitu méméné madagang siap, dajané, Iya. Pertamina, McD. Terus mendampingi. Dampingan mana nih paling gede? Malah perusahaan dealer sepeda motor. Oh, dia beli, beli Wayan, eh? Ini paling Wayan. Apa ada, ada? Yanmaha. Yamaha. Yamaha ini nomor 2, megaé di perusahaan Jepang. Oh, Jepang. Di bidang otomotif mobil. Mobil apa? Bidang di Toyota, di Fortuner. Oh, Fortuner apa jadi ingat? Bisa bukti itu. Buka mesin mobil ini misi di kap ini misi mesinnya made in Japan. Oh, made, ai. Made. Akhirnya begitu bukan Covid, naiklah mobil besar. Oh. Saya kontrak kamu, kamu bisa gabung sama saya di Mitsubishi. Oh, di Mitsubishi. Kamu buatkan saya yang besar seperti Bruno. Siap. Saya bayar kamu dua kali lipat. Yo, ngaé mobil, rencana launching di GWS, langsung gelem. Aduh, oke, kan jadi. Ajak ke Cina sing seger. Oh. Ajak ke Menangin sing ada dokter. Oke, kamu udah dagang nasi itu ya. Tuh, ajak ke Menjano di Pacantok kayak enak. Begitu terpaksa ajak mulih ke Jatiluwih. Harus ngiring dari mangkok. Oh, dari jero. Makanya Mitsubishi, madan Mitsubishi Pajero. Pajero. Jadi begitu men, Pak cucu nih, lantas medagang mie itu di bypass. Oh, mie. Ajak dulu mie kober sih, Hah? Mie gacoan sih. Oh, nyamuk ya? Ini nomor dua nih paling hot. Apa tuh? Micet. Wih, sih, anu kan lah, micet itu sekarang. Hot saja. Wih, itu dong masih. Timpal cangé kanti besil bungutné. Aja. Gara-gara mesen micet tepuk jak somang. Oh. Langsung talenan anggon ngebuk. Bikin panas dia, panas saja. Sih, mie apa sebenarnya? Mie kéné, mie aku jak mie api produksi. Ci lemah lengah, ci. Memang ci bani, ci kan kuat, ci bejang aja kurang, ci. Kan masalah seperti ini. Ini ya. Eh, orang berkata banyak kurang, nah. Aku jadi apa masyarakat? Oh, iya, masyarakat. Ini. Ini. Ini aku harus menyayangi dan mencintai seorang istri. Mencintai dan menyayangi itu beda, ci bukti, ci bejang, ci bejang, ci. Aku cuma sih. Masalahnya, weh, ini kan ini aneh, aneh, pokok permasalahannya. Iya. Ci, ya, ci. Tadi, Cak. Ya, Cak, apa, Ci? Itu aja, Ci, yang buat, dong. Di kalangan siapa? Oh, ayo, kamu. Ayo. Si profesional, si tekau, Ci. Mana gitu, panitiané pas ngap, jangan pun nelpon Pak Dompet sareng Pak Sukir. Ngidang ngigel, ngigel, ngidang ngigel, diculik. Pusing langsung mulih-mulih. Tadi gitu. Ngigel diculik. Maksudnya désa culik. Begitu, ten bani jang désa culik. Di napi ngigel? Di dalam penyangetan sing bani. Iya. Buat si misung langi sing kelem nasi. Pura dalam. Cang sing bani ngigel di dalam. Si jam berapa ke Jumat? Jam 4. Jam, tadi semeng gini. Maju. Saya jam 2 ke Jumat. Jam kuda? Iya, jam 4. Si jam kuda? Saya jam 2. Jam kutus ke Jumat. Tadi gitu. Si milu. Tenang, tenang, tenang. Orang Ini kan? Boleh sama tuh. Jam 4 lah, beli. Hah? Langsung tuh, langsung ada. Aduh, aduh, langsung boleh, Cang. Oh, cing, gendong apa, mundur apa mobil? Apa mundur? Bis, mundur apa, Cing? Mundur baru apa, Cang? Apa? Di mana, Pak? Apa di mana, Pak? Eme, eme. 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 Apa eme? Eme. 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 Oke. Orang cing eme. Yang lah motornya. Iya, lah motor. Cing, mau beli, nih? Oh. Cang mau beli masih motor Yamaha baru. Apa, Cing? Pasio. Wih, Pasio. Kemarin enam kuang main dulu. Tadi bisa kuang? Pasio. Kemarin enam main dulu. Wih, Pasio, Pasio. Pasio, Pasio. Duh, kecil. Wih, oh, cepet. Wih, ini. Dia Yamaha tuh maunya. Cepat dari ini kan? Cepat. Cepat dari ini. Pasio, Pasio, jangan cepat dari ini. Masa? Oh, 2 bulan sih, cepat dari ini, Cing. Ini dari. Dealer ini. Cing, cepat dari ini. Di sini. Hebat. Hebat. Yuk, ayo, yuk, lem mundur, Cing. Ini dari lem. Parkir segala ada. Sing nyalé badan liwat, tempat bulu lemé dongkang idang nyalé. Sing, udah banyak lah dongkang, udah sing ada Bang. Maksudnya ke rumah langsung apa cepat ya? Langsung jongkrak aja mobil saya. Apa? Ada mobil misi jongkrak. Wah, apa mondor? Oh, saja, saja, saja. Jongkrak aja mobil. Sing misi ngerem, Cing. Apa sing ngerem, Cang? Nah, rem yang mana sing ngeluwung? Luwung, karena Cing, karena Cing, jalan motor, Cing. Heh, Cing, Cang, rem dong. Eh, mondornya mati-mati nih. Aja, aja. Sebelum yang lah Pasio, mondornya bangko. Aja. Udah, Cing, tahu. Bukan ngigel di Tua Hilang, mati mondor, Cing. Benar, itu mati mondor, Cing. Di daerah apa dan Tua Hilang di Tongos? Benar, di Jauh. Di Tongos lagi setelah tuh. Jauh lagi setelah tuh di Jauh. Di tangki ya. Si maksudnya gitu, sebenarnya kan di tangki lagi setelah. Oh. Jauh di Jauh. Di Tongos lagi setelah tuh. Nah, nanti mundur mesti. Nah, nah. Nah, oleh itu juga nah. Di samping. Si kan tinggal ke Tua Hilang. Tua Hilang. Mundur si mati kan? Dia mundur si mati. Itu di Longos lagi setelah Tua Hilang tuh. Dong, lagi setelah ada di Jauh. Di tangki di Pertamina, nu kok di tangki lah. Si maksud si Nana kan? Nanan. Kau uling dija. Nanan di samping. Di belakang sini nyogok, Gong. Angkat masih tepuk jalan tuh. Aduh, aduh, dija kéné. Sing maksudnya, motor sing mati. Mati. Sing mati. Di tongos lagi sing berat. Oh, di tongos sing berat. Di tangki ya. Berarti motor sing jelas ke tangki, malu hormati kita. Sing gua motor sing mati. Hidup ya, hidup. Wah, ini tiga di mana? Apa yang sing ada aku sudah cuma kasih. Hah? Jalan kasih di dia pintu aja. Hah? Langsung ketok pintu. Oh, misi ngetok pintu sih. Ah. Sing kan? Bintang mulut dan sing ngetok pintu. Eh, hargai wanita, kulit si sayang ya kuda nah. Sayang. Bener gedor ada pintu, eh. Jangan ngetok pintu sih misi umah itu. Nah, korden itu ketok sing tidak soma bakal ketok. Bener deh, kan? Langsung buka pintu, ah. Buka pintunya, Ma. Mana ya? Kurang saya. Jeneng ser kucit mama masih lu. Nah, mama kucit itu maksudnya. Boleh gitu? Buka pintu. Senyum ya. Apa senyum? Enggak. Waduh, bujuk berarti. Bujuk, enggak. Bujuk kasar dia punya nih. Apa orang? Kayak ini, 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 ini. Ada yang ngomong. Mana gede sih, berapa, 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 berapa? Ada, ada. Nah, ini gede, gede. Ini masih gede. Ada jam, Pak Haji. Nah, gitu, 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 gitu. Siap, kita akan nyeluk. Kenapa kamu kok banyak bicaranya? Iya gitu. Saya. Bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Oke, aku lagi. Kamu ini kebiasaan. Cuma apa sih ya kerjanya? Oh, bahasa Bali, men. Iya, bahasa Indonesia, dong. Benar sih, dong. Hari ini pulas, Bang. Udah banyak pulas, sudah. Di rumah, dong. Bang. Eh, lén ci bo teka uling ngalih gaé ka ngalih ya pis, bang idang ya lapis. Ah. Jadi bukan cuma pis, udah ini beli banyak pulas. Ah. Ya, cang dari bulan tuh, beli aja bulan. Pusing, Bang. Eh, si kepala rumah tangga, mandi, kuliah, kuliah. Sing mandi. Di sing. Cang nyén tanoh mo. Ya, kuliah, gitu. Oh, gede, Ci. Ada jelema nyén tanoh getap. Getap ini maksud, Ci? Aja dia boleh. Men sing siap nyén tanoh, dia makai nyén tanoh. Men sing kan? Saya nyén tanoh, man. Bani ya? Aneh. Bani kan? Iya, ke kafe biasa. Kafe biasa, iya, bani ke kafe. Mitra biasa. Weh. Ada, ada. Ya, awak nyén tanoh kan di mitra, tawa aja, kayak matuan ci, belian sih. Matuan aja. Ini mau nih. Sing mungkin. Ini sing. Rumah Ben. Ini lu, belian. Yang datang sih. Eh, ini lu udah lebih galak. Galak. Pasti belian aja. Ada unduk. Ini sing. Nah, iya, mitra itu. Ada. Mitra ngeket. Ngeket. Ngelah matu yang besi itu sayangan. Oh, mitra itu sahabat dalam cangsing dan orang matu. Ngeket. Mama. Ah. Oh, mama. Eh. Kenapa disebut mama? Kenapa? Karena mempunyai meme. Kenapa disebut meme? Karena ngelah momok. Kenapa ngelah momok? Ngelah momok. Nyumbuk. Sing gitu. Sakali ci penting, ci mau kurang tadi, sing makai gitu. Iya, dong. Kenapa di Bali ini udah banyak terjadi perceraian? Apa masalahnya? Yang zaman dulu tuh jarang kan cerai. Kenapa? Karena apa? Setiap dia ada masalah, nah, tua wali ya. Tapi di Tabanan nih, Bu, digalakkan programnya. Iya. Makanya Pak Bupati ngelah program ada Semara Ratih. Semara Ratih, iya. Kengken calon pengantin itu disiapkan. Oh? Disiapkan sekolah ngantin diberikan pembinaan. Iya, penting. Wah. Makanya di suba ngantin Anda langsung diberikan akte perkawinan. Oh. Makanya penting itu ngurus akte perceraian. Iya, betul. Sama bidan kenapa ada jarang cerai? Ada. Kayak ada masalah, nah tua lihat. Mana? Nah tua tuh si mau lingsir. Lingsir. Cén ada madan lingsir. Cén ada. Ai sing kauh ke lingsir. Lingsir. Iya manggalang kalau sing maneseng. Oh, gitu. Ah, kalau gitu, ci, iya, ya, kurang. Goblok itu aja kurang ci, kurang ci alih ber, nah, mémé aja anu nana iki. Iya. Mémé dulu ya goblok ya sengah mémé. Kau pun mémé, eh, sengah. Ingat tu macam bidana. Ngeling sini budaya batis, ah. Banyak kali dia Cina lo nih. Di semari deh, kedua aja dari ini, goblok aja ini, ini beli ci. Ini beli ci, buang cerai. Ya zaman ini lep. Iya. Yén ada masalah sing alih orang tua. Iya. Ané alih nyén. Iya. Wayan Facebook. Ditu ya curhat masalah tujuannya kéngkén. Iya, iya. Bang Man ya dukung nak lén. Nak lén. Sing tawang setiap dukung yang ada tuh malah memperetak hubungan rumah tangga. Oh, gitu? Itu be status. Iya. Ada lo be status. Iya, iya. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teko pemengku. Iya, iya. Ada apa itu, Ge? Kok gitu statusnya sih galau banget deh. Kamu pasti bertengkar sama suami ya. Yuk kita makan keluar yuk. Asal ada nak lu pemekuran. Tadi ajak makan. Jadi bawa. Eh, eh. Asal ada nak makurenan, dadi ajak ngamah. Dadi ajak ngamah. Dadi ba amah. Dadi ba amah. Prinsip apa tuh? Tuh ada prinsip playboy. Ada siapa? Sang pelaku. Berarti ci pelakor, ci. Iya, pelakor berebut laki orang. Ci pelakor apa sih? Apa? Berebut laki orang. Tuh, ané luh. Ané luh. Ané muani ngaé status. Iya, iya. Nah, nyi bisa ngaé status, cang bisa ngaé status. Sama nih. Oh, dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Wih, betul, bengeng jantung lah. Iya. Pura-pura perhatian. Wi, dikasihan deh Wi-nya ya, nggak ada buatin kopi. Coba dulu Wi nikah sama Gek, pasti Wi hidupnya lebih bahagia. Iya. Cuma ada gitu. Coba dulu Wi nikah sama Gek. Tiap hari tak liak ini kok udah. Tiap hari tak seduhin. Hah? Gitu. Gini berlangsung ya. Coba dulu nikah sama Gek, tak ada seduhin. Langsung buat buang atau Oh, cerai udah. Cerai. Begitu ya? Langsung ada setiap semengan seduh kopi. Oh, luwung ada anu. Tengah ini seduhangan teh. Luwung, ya. Tengah seduhangan. Tuh ada anu muda jelek, nuduh luwung. Minggu kan, 2 minggu bungut kurené seduh. Itu. Oh, bahaya tuh. Makanya hati-hati. Méng Djaduk jak Méng Kuuk. Cang takon lagi. Ini sebenarnya ngumpul Méng Djaduk jak Méng Kuuk tuh. Ada. Méng Djaduk, Méng Kuuk tuh orang ketiga. Ané ngumpul méng, ya. Ada sing ngerti cang ngomong. Maksudnya Méng Djaduk jak Méng Kuuk tuh orang ketiga. Tuh orang ketiga ada ngumpul Méng Djaduk aja. Sing. Ini jodoh nih, gini nih. Misalnya ini muani, ini lu. Ini muani. Ini muani. Yuk, udah, ini nih, lo. Ini muani, ini lu. Ah, ini muani, ini lu. Tadi gitu. Yang cuma aja nih muani, ini bisa. Sing. Maksudnya ini muani, ini lu. Oh, ketika dia ada lu muani, pasti lah rasa jatuh cinta. Ketika jatuh cinta, yo mengikat diri dalam sebuah pernikahan. Pernikahan. Set, santai. Ketika nak dia kalau iya kan? Ketika iya kan, ada goncangan. Ketika ada goncangan, ya sing kuat menjaga persahabatan cinta. Jadi terjadi perpecahan. Oh, pecah, pecah. Ketika pecah, nih orang ketiga, mana ada kau, yang dia nak muani, ya Méng Kuuk. Yang dia nak lo, ya Méng Djaduk. Iya. Nih menjelap, dia jadi main. Sing. Engké udah jelap-jelap sih gitu. Lima aja udah kayak dua, oh. Oke, oke. Ini aja dua berpasangan. Nah. Dia mengikat diri dalam perkawinan. Perkawinan. Ada masalah? Jangan. Jadilah perpecahan. Yes. Kau orang ketiga yang dia muani, ya Méng Kuuk, ya dia nak lo, Méng Djaduk. Nih, kau main. Sing. Tuh, sing bisa. Né muani, né lo. Pada saling kenal, atep, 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 akhirnya bersatu. Nganten. Dalam setiap pernikahan pasti ada goncangan. Aduh. Mana kayak lagi? Gini aku tahu. Nah, kalau gitu penting raga menjaga diri. Benar. Ya, raga makanya pecah, jelek. Satu program yang saya bilang adalah Semara Ratih itu bagaimana mempersiapkan calon pengantin pang sing ada panake kadi stunting. Oh, gitu. Iya, di Tabanan tuh lima program unggulan di bidang kesehatan, di bidang pendidikan. Pendidikan. Iya, bikin sekolah-sekolah jadi mulai diperbaiki. Perbaiki, betul. Adéng, adéng, megaé adéng-adéng, suatu saat pasti bisa rampung semuanya. Makanya sesuai tema nih, Padu Raksa Jayaning Singasana, harus bersatu padu membangun Tabanan, baik seluruh masyarakat, seluruh pimpinan, sehingga bersama-sama mewujudkan Tabanan yang aman, unggul, dan madani. Makanya hebat jadi deh. Makanya jadi raga main udah menghibur. Sana tuh band. Band. Band Banten, band Caru, baru band. Sing, band, belum band. Band mana tuh? Band. Hah? Grup band ada nih. Oh, grup band. Band mana kalau aja? Oh, iya, Bo. Band mana dia beli jauh lebih dulu punya, no? Nama aja dia beli? Nama? Ada ingat. Dia beli dulu. Ini, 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 ini ingat. Ini duit jadi deh. Ada ingat. Ini, ini baru, no? Ini ingat. 3 bulan sing nang uli ibi, ngajarin ngelodan joget di. Ada agak bingung, salingan ada bulan. Akhir 3 bulan nih, sing nang uli ibi. Jogetin kau, berjalan joget di. Ya, udah, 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 aja gini, nih. Kan kene ada bilang, "Curi, curi, sementara yang lain boko-boko." Ada curi sudah dimakan, kapasan beli jajan. Adi yang biasa kan ninggal gending teh terhibur, nih, komen, seneng. Langsung sudah ninggal gending, aduh, gending apa nih, Bung? Tersesat, Bung. Oh, tersesat. Otak cang benci. Oh, nah, terus salah satu kan, penyanyi itu tampil. Dia uli, dia uli. Dia uli. Oh. Iya, penyanyi ada, Ben. Dia uli, dia ada, kini masih mani, busan ada DJ Maesa. Oh, DJ Maesa. Ben Mani. Oh, udah wajib. Mana, mana ada uli, ya no. Misalnya tu Wahyu Kata. Oh, Wahyu, oh, Wahyu Kata ada. Mani Wahyu Embung. Bisa maro, bisa maro kata. Kucing, kucing, itu kucing. Eh, di samping puan nih. Ada gitu. Bin puan itu ada seniman Tabanan. Oh. Mengenai drama gong. Oh, drama gong. Koyo seniman gong. Nah, gini, gini. Nah, nah, nah. Ci, gini. Nah, nah. Sini. Sekan, sekan. Ini apa? Apa lagi, Ci? Gelang dulu, Ci, gelang. Sing gelang. Siapa duit gelang sana? Sumpel nih. Ah. Sira sané grup band telunin wau gelang ni ulung. Ané grup band telu bulanan sira. Gelang grup band mulai, Ci. Ah, apa yang mulai daripada aku yang ini berantem ya? Bisa jano telu bulanan nenek jangan. Nah, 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 nah. Mulai, Ci. Nah, nah, nah. Gini apa? Gini apa? Lagu pop Bali biasa. Sombong. Lagu di Bali tetap mengapresiasi daripada karya-karya musisi Bali. Salah satunya dengan bisa menyanyikan lagu yang mereka sudah kompos. Modelnya. Ah, dia viral kan itu? Iya. Penyanyi dulu. Apa dah dulu dia? Oh, iya dah. Bagus Juari. Bagus Juari. Tiga. Selem ni selem badeng. Badeng ni cara adem. Ini, Cen. Bagus Juari. Ini, Cen. Bagus Juari dah. Ini, Cen. Duduk ni, selem-selem. Iki lah gede ni. Hanya ngigel, beli ngigel, lek-lek di sisi. Uling puni patuh nada bungut, Cen. Apa? Hanya ngigel, beli ngigel, lek-lek di sisi. Saya apa judulnya? Eh, ini lagu itu. Kucit. Engkén. Sing Gus Jodi. Don Gus Jodi. Ya, ya, ya. Gus Jodi. Apa judulnya? Salib di pengkolan. Adi ngigel, beringi beklek di sisi. Dong, betul ya, mesti ngecit. Bisa, kan bisa. Coba. Nah, kada cek bisa. Ayo, Mas. Sekarang nih. Kan. Siapa Sandi menurut? Mau mulai, Mas? Woi, bisa aja mulai ya. Mungkin dong, Wak. Ingat ada loleh, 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 tangan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, berarti delapan ketukan. Oh, ambil ke delapan mulai. Oksigen. Oksigen apa? Yang mana, Mas, Pak? Oksigen! Ah! Aduh, tersesat, Gung. Nah. Saja orang oksigen. Nah, apa, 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 apa? Oksigen sini kayu mas, nah. Apa kayu mas, apa? Oh, mau periksa tuh. Puskesmas. Nah, kan suntik ada di baji. Aja nih. Nah, so, so, so. Ngopen. Nah. Sekarang nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Eh, kucit butuan. Oke. Di kedelapan, sing. Nah, mati kan, tak, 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 masuk mulai. Oke, udah lah, mati. Oh. Mas, kita melodi, melodi. Tak, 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 ya, satu. Eh, mani semengan abang ibu kasa gulung ada ke pengibah. Nasi ke ibu nah. Kontak sesat atman ibu, eh. Aduh, jujur nih. Itu atman ibu tersesat kayak. Kebersamaan itu adalah sesuatu yang luar biasa. Untuk kita bisa bersatu, mari kita bersama. Kalau kita sudah bersama, berarti kita sudah bersatu. Kena ci ngomong apa? Bersatu bersama. Eh, maksudnya cang ini. Dulu ini. Cang. Ini pertama aja. Duet, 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 duet. Nah, duet, nah. Duet. Sekali, sekali, sekali. Ini pertama aja. Pertama. Iya, pertama aja. Ada, ada, ada. Engkén lah, satu dia. Engkén, engkén. Jegég. Kembali lo uli di sisi. Oke, oke, oke. Nggak enak. Beli frustasi. Iya, iya, iya. Jegég. Iya. Taruh lari lo. Jegég. Taruh lari lo. Jegég. Taruh lari. Jegég. Wah, itu tulis sih bukan saya. Rizik Shihab ini. No, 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 no. Jegég. Jegég. Main ibu, Gung. Sing bayah ke ibunya. Jegég pengah i luh di sisi, manis ngaénang beli frustasi. Uling makelo raga matunangan, mara jani kena salib di pengkolan. Sakit sajan luh, sakit kebawa perasaan. Bisa aja deh. Baik, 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 keluar, baik, keluar. Dua luh nyupir ngemban jalan. Jelepang benang lén song jauh mé. Betawang luh main benang kegel. Ané Ama, ama. Harus kalah beli luh, kalah beli matenang. I luh ning igal, nolén ning bingin. Beli tua dadi tukang nyamané. Kangguang geleh-geleh di sisin kalangan, anak lén ngrasang jani. Wah, seduk ibuné, Gung. Gering seduk ibuné. Pelih to gending, ci pelih to sebenarnya. Gending to ada tawang-tawang, gendingan. Nah, ini tawang maksudnya, celana ibu gembel, tawang to. Iya. Ini anu biru to. Ngiring to. Iya, tawang. Ngiring, ngiring ini kan. Ngiring apa to? Ngiring Ida Betara rambut gimbal sedana. Oh, itu salah satu versi rocker Bali to. Rocker Bali. Oh, gini, gini, gini. Langsat ceroring, langsat ceroring. Langsat ceroring. Bangsat teroris, langsat ceroring. Oh, tuh, gini, gini. Ayo, demen cang gedéné sing to. Kecil. Madan i luhé mobil. Adi, madan i luhé mobil. Ci lengeh mata anaké mobil, berarti bunguné bemper to. Ini gitu. Oh, gedéné gitu. Nih, coba nyamuk, bareng-bareng menyamuk, sing dadi suan menyamuk. Duh, beci begending, cerung ngentut asané cang. Oh, gini. Adané sing berubah, tresnané raga menyamuk, jelé melah ajak menyamuk. Tuh, lalu gitu. Apa nih? Ngomong. Apa nih? Sini mungkin. Apa nih? Ada Cina, Pak, Ibu. Keponakanku. Sing tawang sing Raja Palo deh. Musiknya Maharabata dong. Apa? Maharabata Jawa Barat. Mahabharata. Maharabata. Jawa Barat, Jawa Barat. Apa? Tiang sing ada lén tuah Raja Pala, Paman. Cening Raja Pala. Jadi wong polos, lu bunguté tongsol. Paman sing nawang kuda bisa kéné bibih gelah. Dados bisa kadi punika. Ritatkala gelah berburu di tengah alas, nepuk gelah kijang, Paman. Melaib, ya uber gelah. Ternyata ya tembus di bypass. Ya mara macelep ya ke bypass, serempet ban kijang Innova. Angkel wék bungut gelah. Memang kalau ya serempet Innova itu memang bahaya. Lebih bagus serempet Inopi. Inopi itu nyén. Bisa langsung aja di Anggun Jalan Rajawali. Tenang aja. Di sana tongos nunggulang Inopi. Paman Deli udah ngomong, Paman. Né jani gelah masedon gelah dot berburu, Paman. Suba 30 tiban gelah sing makan, Paman. Sombong, bas bobok ya. Ada jelema sing ngamang-ngamang 30 tiban, buat 3 hari. Ah, 3 tahun. Itu jelema pemilihan kepala desa sing ngamang-ngamang. Buat 3 tahun gelah. Gelah jani dot berburu ke tengah alas, Paman. Mai lakon kangin. Ijo. Alas keraton. Gelah sing demen bé bojog, Paman. Ada bé bungkal. Sing masih demen. Gelah demen né bé ané luung-luung cara kidang. Oh. Ada bé macan. Ada bé gajah. Ada masih kecebur. Jangan satu kan istri. Ada bé macan. Kecebur. Aduh, sakit. Ah. Bukan cang lomba masatua Bali SD. Sing puisi Bali dong. Puisi dong. Ada ombak kecebur. Langsung kampih dia kanggo. Tepuk nang payu. Wah, jatuh. Wah, ada puisi. Jani gelah dot ané madan alas berburu. Kéwala da Paman nuntut gelah. Kema Paman. Nah, kayak mulai. Pak, Paman, kema lah pun kecelep. Ojo itu. Iba lah gumi, kalau sing nawang iba sok ini. Itu lah, aku nak bener kayak. Menutup itu, Paman. Hah? Baru kayak menyoba sekitar. GWS iba ini. Semoga lekas sembuh, Paman. Apa kan enak? Kenapa pasangin lampu medur? Tadi gitu. Medur, medunangan ya, dur. Nah, Paman, kema mencelep, Paman. Nah, nah, nah. Dosa Paman minyak tutup. Minyak nyeh gelah. Nak di alas peteng kadén Paman bojog. Nah, nah, mau gitu. Cekal mulih malu. Waduh, jujur nih. Paman, Paman bojog. Jujur. Ibu sini, Pak. Wah, kau. Ai. Kau. Wah, mara buka pintu. Mara makan kunci. Dijuka ini. Jani tugas berburu. Ya, ada kelinci bolos ini. Sampai nemu kelinci, bungutnya kucit. Eh, kelinci! Hei! Jani sing bongan mati, cai. Dalam hati tiang jero. Kurang. Cai muluk ci sing bermodal. Nas ci gén berubah. Di selain niki jero. Ci muluk daya. Jam 300 mesen bagian ci selain. Bagian daripada prinsip ekonomi jero. Sing jam liu melah. Nah, bodong kaya nenek itu. Inggih kematian jero tiang. Yén mati tiang, sira kang ngruang kurenan tiang jero. Oh, ci ngelah kurenan. Sing. Yang biasa ngruang kurenan timpal. Lo nyimak gaé kéto. Ci dengé kesiap-kesiap bayu ci dong. Engkén, jero? Jani tiang mula tugas berboros. Berboros. Kalau gini nah. Engkén dong? Kelinci sing termasuk hitungan. Yang dot. Sing mati. Sing. Sekan. Au. Bercanda, bercanda. Bah, bayu mati. Jadi gini, tututang gelah. Jani gelah bedak sajan. Gelah dot ngalih yéh. Dija ada yéh dini, di alasé. Di alasé ada yéh. Eh, tukang semprot semuk, suwutan. Sengaja. Bobong bungut cai. Licin ini dia. Ajan, ada kinci asap di mana? Lu masih doang pertunjukan. Masa konyang ci anus? Ada ci gua aja. Jangan ini jero. Dija ada yéh, gelah dot ngalih yéh. Marilah kita cari air di tempat keluarnya air. Aduh, kelinci bisa bahasa Indonesia? Aku Peranaan. Peranaan mana kamu? Ibunya Bali. Bapak? Bapaknya dari Mengwi. Mengwi dia Bali, Pak. Betul, ternyata sing. Tolong antarkan aku. Mari, ikut saya. Sing sikut deh. Mari, aku, aku. Hei. Oh, boleh, boleh. Iya, ngaku ya balik. Mari, aku, mari, aku. Dija, dija. Ah. Ya. Ada air terjun. Air terjun. Mirip ada anak bagus. Astaga. Mungkin ada pesu. Ada anak bagus? Apakah ada orang mami? Intip yuk. Ya, hobi, Mas, ya. Yang apa kok makanan kaya? Halo. Ada, berarti gaman manyusnya. Adéng-adéng, lo. Lo. Sedikit. Adéng-adéng, lo. Ini sesama, lo. Buka baju, buka baju. Eh, itu ikan sutra, kok. Ya, bungut sih, mau gebak, ya, mau. Ikan sutra. Eh, saja, saja, saja. Eh, ada orang bagus. Bagus. Ini kita cara. Ini kita. Tuyul sih. Tuyul lagi cara. Jangan gitu. Tuh, masih mau selingkuh nih. Sayang sekali lagi. Ya, Mas. Awon, berani aja kalau aja keluar lagi. Engkén. Aduh, kain. Eh, selendang. Anu itu. Pasti ini selendang dedari. Beda. Coba ya. Lah, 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 coba. Ada, ada. Kados sih. Kados, jaket pintu sana tuh. Wih. Pasti selendang dedari. Ada lantang gitu. Omongkannya gedean dedari ini sebenarnya. Ada lantang saja nih. Saur, cara bau aroma 3 hari sing mandi. Kenapa cara? Ada gitu. Kurang cang kéné. Duh, nyenyek. Inangé. Nying lempang kuluk beking. Jero, jero nyemak selendang tiangé, anak misi cawet bolong. Ada di bawah jadi dari kita, kita muda, wih. Eh, nying ngini. Ih, tiang dedari, Beli. Dija dedari bungsat kena. Dua orang. Niang. Wih, senep rasanya. Nying gelas selendang nih. Aduh, selendang meniang nganggo di toko Nyoman. Oh, yang kéné. Ci gén dadi raja pala. Nah, cang dadi raja pala, tapi kesenangan dia dari ini. Tadi gitu. Kalau mati angkeng jadi. Eh, melegah bolon, boy. Dija dedari kéné nganggo siot. Apa nak telah ula-ulahan nih? Main jak telu kan dija nih dedari ben baru ke belakang, di memble di belakang. Udah mayasin ya, oke ini bangunnya. Sing, nah, anggap aja dari jegég. Dija dari jegég. Cang gini. Rejo, rejo. Rejo, rejo, jero, jero. Jero, jero. Anak lanang bagus kenying. Jero, jero. Anak lanang bagus kenying. Kang, iya, Bang. Eh, bagus aku bunguné samrak. Sing samrak, sing dong. Bungut misi spion ada kawan aku. Si dadi dedari, nah. Dadi bos gitu. Ini cang, aku salut, cang. Nice. Wih, di nganggo siot kéto, berarti cara manas jeneng ci. Eh, eh, di jual kalian main. Cara Mbak Nurul potongan ci. Pegang lalapan di persiapan aja-aja. Jaya Merana. Apa Jaya Merana? Raja Pala. Raja Pala, para titiang truna lara. Iya. Yaning wénten pakayunan makaronan sareng tiang Ratu Ayu. Eh, sing ada satuané lénan, Jamal. Nih, jadi kéné nah kan cang dadi dedari, bayu nganten. Kita sing nganten ya, Cina berat. Ingkar janji, yo, cang. Gitu. Meh nganten, meh. Oh! Nah. Dija ada dedari jegég bener nih. Eh, bangkokan nih. Apa dedari apa beli? Ini di belakang, Bang. Si sekan, maksudnya ini satu, nang satu nih. Ané ruwet-ruwet. Artiné kéngkén mengingatkan iraga tuh banyak karya sastra di Bali itu luar biasa. Betul. Ada ané madan Raja Pala. Jaya Prana. Jaya Prana. Cupak Grantang. Cupak Grantang. Layon Sari. Layon Sari. Patih Songgaling. Patih Songgaling. Aduh, masih berarti cerita Tabanan. Oke. Banyak pahlawan yang telah lahir di Tabanan. Perjuangan spirit Sagung Wah menjadi seorang pahlawan wanita yang pertama dengan memegang pusaka Batu Kawi. Betul. Ada ané madan Bapak Debes. Bapak Debes. Gusti Debes. Ada lapangan Debes. Debes, ada Bapak Putu Alit Saputra. Saputra. Ada lapangan Alit Saputra. Ada Bapak Wagimin, makanya ada lapangan Wagimin. Jangan sekali-sekali kita melupakan sejarah untuk tetap bangga menjadi orang Tabanan. Oke, luar biasa. Nah, makanya jani, nah acara bin mani ada bin yang mengucapkan terima kasih ring semeton titiang masyarakat Tabanan yang tercinta yang sudah setia menyaksikan pementasan titiang sampai malam hari niki. Sampunang lali bénjang ini titiang rauh malih riki. Wénten ada band-band spektakuler dan juga ada Dék Uli dan Wiwi Widiana.